السلام عليكم. عليكم السلام. الفوق. بريك، ما ك ياغن؟ ما س اك يگا الحال؟ سيافغ ا گما الصحت ينو، ور يي سول توسي. غير واس يزد لاجال ينو اد يبيد. غريغ اك ا گما فاد ديك نسامح. ور تا ييوي باب لامانت، لامانت. اد ور تينيت غيكان اد ا دا بريك. را اك ياكوي الحال إغ يرا ربي. سول تبيدت ف إضارن نك تگت ميان على خير. بريك، هي تسوفيت ازكا يتوالا وامان. فيساد اغ ور تزيوزت. ما د ياد لي غ تسكرت؟ ما مو تفوت تاوري نك؟ يلا سوكف. إزد ور ا تعمرم اتاي؟ اكا وا يهضر با البشير. إزد تيزي واتاي ا؟ نيغ اك سوكف. يلا هكيني حق سوغ إد ور زرا. مانيك ا ولتما يسكر الحاج اللي د يسرس اضار نس غي؟ ور جود نتان ا حنا يسقسان غ گماس منشك د اسگواس ايا. ار تينين ولي د عقلن يگلين باباتسن، يحگر بدا فلاس مليغ سول يمزي. ماش زغ ليغ يموت يگلين باباتسن، ابدا يخدم الحاج نتا اس يف يغراض نس. غيكلي س ا تينين ويلي زرينين: قن ا گما تايوگا نك ا كن ياكوي لاز. إما بريك نتا، هاتي يفكا ت غار يصيح ورايح. ايليغ تيت تفلوقت غيلي غ تفال تاگوت وشن. سمقار د اقشاب يصحان ور ت يطاف. اينا د تيوي تماديرت، اوين ت وامان. ور يي اكو غيد تباين كلتوم. إزد ور يلي يات وگايو نس؟ عاد ا ولتما. وزنان كولو سيرسن، الزهرة تلا نيت غيد. إزن كا تلا دار عيشة غ وحانو نس. اوا كلتوم تكاد نيت ولا نتات اغاراس. إوا الجماعت، ا تگيم إينا گان، يسامح غ گما غ الدونيت ولا غ لاخرت. ولا نك ا گما، سامحغ اك. اد يزوگز ربي العفو ا بريك. اوا الجماعت، نيك را تن نشور ربي، هاتي يات الوقت ا. ا كن كولو يسامح ربي. كيي ا گما گيغ داري ما ديك تينيغ. اوا بريك، اد يزوگز ربي العفو. يلا هات. دارك ما ديس تينيت؟ هاتي كم وين گورورت كيي. غار سورفاغ ا يوي يان إميك. إلا داري ما تينيغ د گما. واخا ا دا بريك. اد اود يگ ربي السلامت ما س را يي داغ ينا غواد. Ih a ddunit. Idda Brik igellin zud tin ur ikki. Ula lḥajj Mbark meqqar t-iɛun Ṛebbi, ur jju gis iḥenna. Ad tnnit ya Laṭif is d ur kkan ya uḥlig. Tajjt n ɣilad lliɣ immut. Nekki ar ttuhamɣ ɣar iluliyat n tgellinin. Ur d akk lliɣ isul igellin n Brik, imil ɣilad. Meqqar d ɣar ya ufrux, ur as-t-irẓeq Ṛebbi. Lḥajj Mbark iga ṭṭemmaɛ, icqqa, arni d ma ɣ wiydan gma-s. Tigemmi d wayda, ḍfarɣ gis lḥeqq-inu. Ccṛeɛ iyi-t-isḥellan. Akka wa yehdu Ṛebbi ay argaz-ad. Max k-isslṭem Ṛebbi f wayda d tgemma? Ẓẓ n tmazirt ay gan wink. Cca gayun mata. Cca gayun. Ay, hay, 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 hay. Uglɣ nit tageccult ɣ tgemmi, ar ttiniɣ ma yesrikka izan. Imma i Ṛebbi lwliyat-an mani rant? Arwas, kemmi ula ntenti. Inna, is ra tntid i baba ɣ tgemmi? Baba ma yelli iɛma ṭṭmeɛ-nnes. Iɣ idda ar kiɣ inna awal, ur ad sul gis iwerri. Ṣbaḥ lxir a baba. Waway, ya yan waccigat, ur dar ma d askar. Ḥekki dur baba, baba. Tinki ṣbaḥ lxir ka d ak-nniɣ. Ma d ak-ibedren id wac. Wat fell-as ur isahel Rebbi. Kullu tigellin tina ma t-issexsern. S lḥaǧ iḥatan, ay la gis ur iffuɣ umya. Ur akk iɣid ibayen. Ma ɣ-m daɣ iruḥ? Had ɣur ḥanut. Ay rad ftuɣ ɣilad, ad t-id-sɛaqleɣ bac ay ifḍer. Mra isila leɛqel, talla ixdem zud ineggan-s. Nekki han uruɣ-t, asiɣ tessayeḍ. Ad kem-irḥem Rebbi a yejja. Iɛawen-iyi-d ɣer yelli di tfelt. Is kemmi rad ibda teswa tekraygat ṣṣbeḥ zud tazart? Mta ǧǧi taswaɣ tazart uckad lik bedda swaɣ, talla ɛmur askar-nnes igzar. Awa tagi kemm ur daɣ-teskert tawuri. Wa yallah, awa tfḍert, yallah. Ya hawsser, ma zak ma yejjaddid akk s tarwa-nnem. Awa skreɣ ugayen u tawuri. Ma tyad lli riɣ, imrebba gizent ur ifḍer. Aya kyi? La ṣbaḥ lxir, la bismillah, ɣer ddert ddert tfḍart. Hata baba, tessirdit layt ma sur dakk ad negreɣ. Ad ak-ssirdeɣ, hya kyi ad yirun, ur d nekki. Umar ad d-azat nfihim tɣila, taggatin afal. Ad k-ikf Rebbi urwas. Aka baba tfḍert akka. Ṭaleb, mani s-ntcewwert? Ssalamu ɛlikum, ad zizwir midden ay amaɣus. Ɛlikum ssalam, a Ṭaleb. La ḥawla wala quwwata illa billah lɛaliy lɛaḍim. Unck lli tili midden hati tlit, ur sul tmeẓẓit. Mac tkemmit ad trit lɛaql-nnek. Ini a Ṭaleb, is tfḍert neɣ ddurt-a? Iɣ iyi-t tiwit, max ur d-kunnin aɣ ntlat wala ɣaṣṣad? Iɣ d darnɣ aɣ ntla a Ṭaleb, ssikis tnat sul nekki ula kyi. Xtanna tɣẓant gis tekka fella. Ɣilad nit iɣ dik qqanɣ. Riɣ id teṭṭelt ad ssikiɣ taliyat i t-itteqqlen. Ɣman a Ṭaleb. Ad awddi fell-ak iɛfu Rebbi. Ssalamu ɛlikum. Manaɣ ma ira ɣwada? Amaɣus, mani s-ntcewwert? Ur idiɣ, ur idiɣ. Iwi-k-id nit Rebbi ad iyi-teqḍut yat lɣrada. Iyyih Ɛica, kullu ma s-tnnit rad t-skreɣ, zriɣ s usgan, ini helli ma trid. Riɣ a yi-tekst tafunast. Hattin dɣi. Is dinna ka tekka zzal tesliyit? Mak ziɣen tfis. Max mani yad lli trit kemmi? Riɣ dar Zzahra illi-s n ɛemmi. Mara nna Ḥenna teskar ddurt tuṣbiḥt an. Ɣilad ini is rad tekst tafunast niɣ d uhu. Max tafunast an nettat ur a tt-iṭṭam s tgemmi? Hatay ma ɣ usiɣ bdda ad gawreɣ tgemmi is rad tkucem. Amma ini, is tfḍrm neɣ d ur ta? Amaɣus, ma nefḍur s ad siggilt lweqt a. Hati s mnaṣṣa tafukt igenwan. Zayd, zayd tḥiyy tafunast. Numen a weddi s Ṛebbi, waxxa. Lɛeb a Jameɛ, hatin iluḥ ttris. Iluḥ ttris, ilqem-as d bunt. O ta weddi. Teqqent imik ar bakur ad, ala tekkest rray igḍaḍ. Nniɣ-am a Jameɛ is ur a d ismatti tafullust f teglay. Imi tesmun di tafullust, ula tiglay. Lɛeb a wa lɛeb. Ur ngis faḍl. Arabun. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Dda Ɛeddi, ma neɣ di tmust? Wa Dda Ɛeddi, anik ad jemɛeɣ. Ajaɣ wanna. Hati ixṣṣa-k lbuq mas ad is-tjemɛet. Dda Ɛeddi igellin, ijlan kullu tudert-nnes dar carbun. Aylliɣ kullu yasus. Ur gis yagur mani iṣḥan. Matta wa ɣik a tga tmazirt-a? Nta ikka ɣir aseggas da irumin, ukun isɣa lḥajj ula ayda-ns. Is d umzent sul? Max lmexzen iga lhedrat? Ay hay a nnun, iggut ma mud ur tiwim laxbar. Dda Ɛeddi ifruri igellin, sul mra ka iṭṭamz kra, 54000 i kraḍ yirren. Oh, hala ntrit ula balak. Ḥetta i wis lli iṭṭaf ikkes gis Ṛebbi lfayt. Ma ddaw ad tɛeqqel ma tazzanin i yid-gam, ɣuncu dewwar ad ɣziɣ ɣ ddu wakal. Iggut ma mu ɣin uḍni yeẓran igellin issumti d wagguns. Ma d ad lliɣ nteqqazem a Dda Ɛeddi? Ya wass giɣ uḥdiyi. Ar qqazeɣ, ar qqazeɣ, ar qqazeɣ, aylliɣ rkimeɣ ya ujarif. Tuti-d gis kra n tifawt isufun, igan tawraɣt. Biddeɣ nit ɛerrceɣ. Luḥeɣ agelzim lli, ftuɣreɣ di Kabran Sɛid. Inna-yi ɛfac a wa Ɛeddi, iɛemmer-iyi nit berremsyun n 15 wass. Frun-iyi s iyirn, bla ad xedmeɣ. Mecka ad ak-fkan a Dda Ɛeddi? Mar d as-awfin ḥetta kiyyi, imi n tasa-ns. Ara t-isɣi. Ma d awa teskart a Jameɛ, atni dfɛan kbir. Kbir. Dda Ɛeddi ukar tfla ɣid idfɛan. Wellah a gma ɣaylli s-inna bla ṣṣeḥ tiga. Ɣar yufan Dda Ɛeddi urɣ. Skren-as-nit bisut lihi. Inna-yak berremsyun. Lbacir? Ay, ay, amaɣus, ur ad teskart lḥess. Kiyyi ukan ad ur iskar lli kayn gin zud kra ulɣmaḍ. Lefḍur-an ma s-isrid. Willi fḍrin ay amaɣus, ma tin zik. Ara nẓer ma ɣin illan. Nuga skurna amzebɣawc. Ahya, gab zza tafunast ad ar d-uriɣ. Imma ifeckan. Stennaɣ yis-n. Imma lḥajj iɣ. Iɣmi. Yak ur d-istuti si gagwas iglin urgaz n xalti. Gabla tafunast ar d-uriɣ. Baba, t-ihdu Ṛebbi. Ur ssneɣ mani rad tilkem s taɣart ad ugay ula gis illan. Ma kenna ira yak tiga baba. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi ɣ willa ɣur-nu. Imta is ufiɣ baba helli iliɣ tamanu. Yan ddar allen masa yalla. Iḥḍu-tent ak iɣ fell-asent ilkem. Iqneɛ yan immuten s ma t-ittasin. Nekk isker gigi zund ultma mduggar. Rad dim cerkeɣ tidemmimnin wala tiderẓagnin. Ssnɣ ma illan a ultma nu Zzahra. Ass ar ur isak Ṛebbi ma ihrcn gratnɣ. Allah a lmut ur nssn ma ɣ illa ddwa nnun. Yan tiwimt ddan iliḥ lexbar nns. Tiwimt aɣ baba ḥenna ddan deg uzniq alli. Nga waḥdu yan ɣa Sidi Ṛebbi ya winna. بسم الله، بسم الله، بسم الله. Ha irukuten a lḥajj. Ckrn s ugens. Waxxa. Awa sidi lḥajj, iqbel Ṛebbi, ixlef Ṛebbi. اللهم بارك. Ak ihna Ṛebbi a Ṭṭaleb. Ak ishen Ṛebbi. Awa sidi, kiyyi tgit bdda a Dda Lfahim. Tḥadrt asn? Iza ad aɣ tmun liḥdar, is Ṭṭaleb ad ntta d ukan tmiggir liḥdar twala nns. السلام عليكم. وعليكم السلام. Awa fell-awen iɛfu Ṛebbi. Amin. Max mani ur njji tiwit tawala ɛeddi? Izd kunnin ur tella kra n tjemmaɛt ɣ imawen nnun abla ṭṭaleb n tmezgida. Manza tawala n ɣass nni tɛeddi? Xtan aɣ tebḍan d ṭṭaleb. Tamara yan lli snnit, nkul as tizrin. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ma d tajemmaɛt. Wa k tsikit tnit ula ṭṭaleb. Sellek s ayenna tufit a Ṭṭaleb. Imma Dda Ɛeddi iga ɣikelli rig. Yak. Iga bedda sellek a Ṭṭaleb. Ur d ukan tsellak ar managu. Is nta ur ma tskarm. Ak kun zayhenna Ṛebbi. Imma ur giwn iffuɣ umya. Lḥajj Mbark. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma ɣ tfuɣt a uṣbiḥ ad nṣebbeḥ f Ṛebbi? Ar tskart lḥess a lgammrt, ur ak ttiliḥeɣ. Kiyyin ara iskar lḥess lli d ikecmen s wida medden, ur d nekkin a lḥajj. Hakka wa hakka wa hakk s umaɣus n Ɛeddi ar d fell-a itterra awal. Fasn a lḥajj tizikert, ad ak sers gin tayeffart. Zurn d iɣraḍ-nnek, ur sul tessent ma igan dadda-k ula ma tt-ur igan, yak? Yak ur d-kecmeɣ s wayda-nnun. Yak ayda n gma, sul ṭṭfareɣ gis taɣamt-inu. Awa iɣ iga ayda n gma-k, hati ḥetta nekki iga ayda n xalti. A dadda lḥajj. Hay, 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 hay. Iskka iḍelli ḥqrn ayt uḍwar ay amaɣus. Imma ṭṭaft ukan lɛaql. Yah, ṭṭafɣ lɛaql-inu, iɣ iyi-t-yujja wanaw-nnek, awa ssanf n afus-nnek. Wah, ar akk tekkat tassi amaɣus? Ssi? Ur yukan iɛjb ssi-yadni. Mli yukan ma daɣ tnebbar tacct-nnek ula timmuttal-an. Walli tḥucn ur issental tamart. Argaz ayda f ayttemtad. Ayda n xalti, winu nit ayan. Sfeld ya amaɣus ma rad ak-iniɣ. Hayi. Ha nniɣ ad tkecmet laswaq lli taggugt rak tigwriẓ. Izd ur tacut gnt a illi ḥenna n tasa-nu? Mamnk s trit a imma ad gneɣ? Lɛmmart n tgemmi-nneɣ ig uzakal. Tazzit a illi ḥenna. Ur issens lḥajj-nns abla walli sers ittutn. Tlla s kullu zi tgemmi. Gemmi ɣa yawi-tt. Tazzit a illi bedda dars. Tgit dars uggar n waqqayn n wallen-ns. Ikṣuḍ bedda srm. Mac nekki ɣilad a sim ikṣuḍn uggar-ns. Ur jju d as ifa ilkm yan ad t-awin. Iḍarn a ittlin ar t-in-lkmn. Ass-id ur tekṣuḍt a immi. Tga ddunit ill. Ini-d bab-ns tḍan giwin. Yan ur issnn ilɛum, rad t-awint. Is d amɣar ayan d-ikcmn a illi? Aha, lqayd aya. Ma rad tqeyyadn? Tqeyyad-aɣ tallit igan, zriɣ ussan mmuɣeɣ. Arja f Llah tnejmaɣ. Tɣẓant, lliɣ nn-iwi irgazn ɣ tmazirt-nneɣ, aylliɣ sasn ibna tamazirt-ns iluḥ-tt-nni. Aya, ẓriɣ-k iɣezzif iles-nnek. Izd tcam daɣ imensi tflm-iyi? Iɣ trit tirmt, ar d-ittḥaḍar ɣ tizi-ns. Hati ur a bedda srk nteqqel. Hiya ssikiɣ. Hayya iffuɣ. Anda ɣur tergelt tiflut-an. Amaɣus iffuɣ-iyi-d gis ɣaylli gis ur tamɣ. Ra ig taẓẓit ɣ wanɣa. Nnak ayda n xalti-s. Ur d akk izd akk. Ax a Amaɣus. Tin kan iggran. Imma tigemmi n Brik, iqqan-iyi-d ad swalaɣ Zayna d illi-s i usgaɣ. Lḥajj! Zayna, Keltum? Man Zayna? Uhu, is id ka tufit ar swingimɣ ɣ Zayna, lahl igellin n gma, d illi-s. Awa, lḥemdulillah. Lliɣ d ka sul turrit ɣ wawal, imma teẓẓmit i yimil. Iblis a Keltum. Iblis ad t-inɛel Ṛebbi ixzu-t. Ur iṭṭaf tawuri. Tati, manzakin? Max a illi giɣ sul ma ittazzal, trmi ṣṣaḥt irmi wafud. Ma teẓramt a isti, kiɣ-tt-in giɣ zud agmar. Ur a yi-teḥṣar mani. Ikcem-d yifis s tmazirt yan ddur. A Dda Ɛeddi, is ɣin tella tlaytma-s? Ma ra tlasemt a illi? Awa tuzzlin ur tent-ẓriɣ. Ar d-ikcem waclli igan amaɣus. Ur ssiɣ ma riɣ ten-isres. Tifrxin, tuckam-d yad. Ma ɣ ibbi wiydi? Awa, slamt talaynt an d udrar. Asan gis imikk wakal n wuṭṭuf. Tassemt-as tiɣin lliɣ gis ibbi. Yallah-mt, yallah-mt a tifrxin. An baba ur ad d-ikemmel ar ṣṣbeḥ. Mani tusmawt a illi? Han ur iḥtaj ara ɛfit. Awa nejmeɛ. Bacir. Lbacir? Mayya ɣ a t-tiwit? Ɣr-iyi lalla Zayna. Ma mu t-trit? Ɣr-iyi a way Ṛebbi lalla Zayna. Nniɣ-ak ma mu t-trit. Izd labdda tissant ma mu t-riɣ? Ih, labdda. Numn a wddi s Ṛebbi. Kra n lmeqḍit ayad, issifḍ-as-tt-id dadda lḥajj. Waxxa. Yalla, akki liḥ. Teggura-d gik lḥnant a lḥajj. Ssneɣ-km a jedda ur ta ilkm Remḍan. Bismillah. Xalti? Wa xalti. Zayd a yiwi, zayd. Ha kra n lmeqḍit. Mani d-tekka a yiwi? Amẓ lli kmmi a xalti lxir-ad, hayyi rad d-urriɣ ɣila hat bridi-ya. Bismillah. Bismillah. Laman tlkm? Tlkm s ɣiklli gis trit. Ur ak-ṭṭfarɣ yat a Lbacir. Zayd a lalla Keltum, ẓriɣ ak ur tt-ixṣṣa kra. Tadggat ak ur iliḥ. Waxxa a dadda lḥajj. Ha lumurat ar tastwant. Hana tinafalin n tayri ar tssnid bab-ns. Iɣ mrḍan ulawen, mad asn issugr yan isawal. Hana istma yan mi ɣ ra larẓaq-ns, ad tini nɛam. Awa nkkin a tifrxin, han wellah ur ttahalx s umẓluḍ. Nit yili s wayda-ns iɛmmer waqrab-ns. Zzman ur illa s cṭaṭ, ur illa s lmal. Kra iga t-yat gidneɣ, ittyara-t fell-as win-s zɣ ass lli tlul. Ad aɣ-ismmaggar Ṛebbi d mad aɣ-yufen. D mad aɣ-yufen. Nekki manza tka, amek agi tt-isaqsa. Uxxa ar yat tklit. Awa iɣ n-yucka tged-as tasmurst. Ixṣṣa nekk ayac. Wellah ur tt-isnegiri ɣer dar lɛdul. Ay ẓert laytma-s ma mu tẓḍar. Axeddar-ad rad t-id-iṭṭfer kra. Wah, lḥajj limil igan aẓru. Iɣ t fell-ak iḍer tqelbt, iɣ t fell-as ḍḍert iqleb-k. Wah. Yuzen da almun-nnek rad t-ak-tini xalti. Tamukrist-a ur iyi-s yawsa fell-a Lbacir. Sidi Ḥmed, wa Sidi Ḥmed. Illa ɣid lḥajj Mbarek ira k-izur. Waxxa. Zayd in-as ad d-ikcem. Waxxa sidi. السلام عليكم. وعليكم السلام سي الحاج، برك. مرحبا. بسم الله. بشير. بشير. السلام عليكم سيدي أحمد. وعليكم السلام البشير. Ma iga lxir a lḥajj? Ɣar kra n tammant n tzuknnit d kra n wudi d kra n umluk ayan. Allahumma barik. Awa sidi, issukk-t Ṛebbi lxir. Maca lḥajj, ur akk ḥtajjat ad tessiḥalt ixf-nk. Iqadda ɣar lliɣ ayd ittazn tawala kud nna tirẓa kra yan ɣ uḍwar. Maca ig Ṛebbi lawan, middn igellin ur ḥtajjan. Ula nekk a Sidi Ḥmed ra k-ḥtijjiɣ. Iyyih a lḥajj, mreḥba. Ɣmit, ma iga lḥal? Ad iyi-tfasrt yan snat tguriwin ma gisnt ittini ccṛeɛ. Tiguriwin igan manik? Ɣad n tɛeṣṣabt. Ma gis ttinit? Ini ma gis inna ccṛeɛ, ur d ma gis ttiniɣ. Aylli nnu nniɣ, trit ad tssnt ma tkkusit ɣ maylli d ifl lmurḥim. Yah. Mayan a lḥajj, ifrrs-t Rbbi ɣ Lqur'an lɛaḍim. Taɣamt n Zayna tbayn. Taɣamt n yelli-s wakdalik. Ukan aylli nn ittagurn, iga taɛṣṣabt. Iga winu. Yah, wink. Ukan ccṛɛ ibayn. Iga azal. Imma zeɛma ur ɣinn kra? Uhu ya lḥajj, ccṛɛ n Rbbi ur gis ma ɣ ikccm yan. Inna Rbbi ɣ Lqur'an lɛaḍim, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Waxxa, ra k ajjɣ a zwar tmdiḍt tamment ad. Tẓrt ma gis ittini ccṛɛ. Is tga tin tzuknnit ɣiklli s nniɣ nkki, nɣd uhu. Awa, a kwn iṣṣbeḥ Rbbi. Ixṣṣa a nskr ass, iɣ ra nqqn tagant a s tt id ur tkkant lbhayim. Ar kiɣ inwa wargan. Tqqnt tagant a Dda Lɛrbi, ng nnit iram-as uydan d ddrawc. Inna Lḥusayn Uɛli ma sn yufa targanin ttiḍarnt kullu, ur akk asnt iskr lḥelluf ɣiklli asnt skrn iraman. Ar imi ntlli ma nskr lḥelluf, lqmn-aɣ d iraman. Ksn-aɣ d lɛraḍa f waydan. Waxxa ka tgga taɣwit, ma k isflin ur illi. Hann ay aytma ḍrbt. Ar ttanfu uɣrud iṣḥan tackit ɣ umẓlud. Waha Blɛid ma ittggan amccarḍu. Ur d akk naf ma t-yufn. Uhu ya wddi, ur ẓẓar ad asiɣ taẓayt n umggrḍ-inu. Ula yaɣ-itt sis. Hada ma ɣus yuskad, max a tt ur ig ntta nit, ur akk ilhi d umya. Ay Rbbi lɛwan a ljmaɛt. Amaɣus, acta? Ma illan a Mḥend? Ack-id a Amaɣus, gawr. Hayyi da Dda Lɛrbi ggiwr. Away wi, han mddn ad mcuckan-d kullu f yan wawal. Mas d kiyyin a ra ig amccarḍu ɣ usggwas ad, ad tgablt tagant. Ay, uhu ya wddi a Dda Lɛrbi. Ɣ usggwas ad ur ilya. Iɣ ra stt tajjim ar imal, waxxa. Han aywi ɣ usggwas ad a mmu njmɛ ur d imal. Awa max ad ur ẓrn baba iɣ ira? Ur k iduf baba-k a gayns, is da iduf tagant. A kwn iɛawn Rbbi a ljmaɛt, han ur ilya. Han aywa Blɛid, ur nɣin zriɣ bla kiyyi. Kemm a Faḍma ɣila, yat tɣawsa ra k-tawin. Ma s tt-igan a lḥajj? Nekki hati ɣiklli tssnt. Ḍḍrbat ur a skarnt aggu. Ssnɣ. Ssnɣ is tẓḍart ad tsbitt tamucc f tcewwaṭ. Tamɣart ur as iga bla tayyaḍ. Tamɣart? Yak ur d zzman as ad tllit a lḥajj. Ha, han tajdɛt kullu ixeyyren. Am ur ad tḥezzem ɣar dari. Mayan ar tt-tlkem luqt, njemmeɛ fell-as. Awa awt awal ɣ ufella a lḥajj, sfhmt-iyi ma illan. Zayna, tamɣart n gma. Tamɣart n gma-k? Nettat ra ig tawuri-nn. Smit a lḥajj. Awa, gd ameẓẓuɣ-nn, sfelt-iyi ma rad am-iniɣ. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. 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 Inna, mani d kullu ikka mayad unwal? Ma d aɣ d-iktin? Amaɣus a yelli. Amaɣus? Maca inna mani d kullu sis ikka mayan? Ur ssneɣ a yelli Ḥenna. Ira ad aɣ ikkis ɣ tmara. Ad as ur imn Ṛebbi tin ddunit ula tin lixert. Amaɣus a inna. Ass ar dur kemmin a yelli Ḥenna ikksen lfayt ɣ ufgan. Inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ lktab-ns iɛezzan: إن بعض الظن إثم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Maca inna. Matta a yelli ḥiyla ɣ d imensa a ken gigi iṣṣerbeḥ Ṛebbi. Zayd fiɣ a Mrḍa, zayd. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. Riɣ ɛad ad ak-iniɣ yat tjemmaɛt. Mac ur ssneɣ is ra tt-id-tqbelt. Nqbel-tt hati s usgad a lḥajj. Max lkem-d yat tiyyit? Wa ɛeddi. Uckiɣ-d dark ad dik jemmɛeɣ ɣef iwik ad as-tskert zzman-ns, zud ineggwan-ns. Yaru tarwa-ns mad ak-ittinin jeddi. Jeddi, ur t-id-ɛeqqleɣ igellin. Mel-iyi ukan is t-tiwid ɣ kra n tyerza neɣd uhu. Rrwa ukan ad d-alhiɣ. Ma d as-jemɛeɣ ɣila? Lejmaɛt ur dars nekki xaṣṣa. Ur ssneɣ is ra sul qqen tagant neɣd uhu. Awa k a lḥajj, ma s k-ishul tagant, krez ayda-nk tbalakt. Ssneɣ ma rad krezɣ a ɛeddi. Ẓriɣ-k a Lbacir, ar ibedda tseqsat x tlaytma-s, ur jju tkyin ad iseqsan ɣ baba. Imma lalla Zayna d illi-s, mani kan gant? Ahya, wah kiyyi ar tseqsat ɣar x tutmi. Seqsiɣ lalla Faḍma, ula nettat. Bismillah rraḥman rraḥimin. Laḥ kullu ma taddrt. Ajj-iz akk tajmaɛt. Ini-yi a Lbacir, ur trit a neg ya ufus nekki dik? S mamnk a amaɣus? Lḥajj. Ma yaɣn dadda lḥajj? Riɣ a fell-as ssneɣ tad meẓẓin ula tad meqqurn. D kullu ma d ak-ikfa t-id-tselkemt i xalti, ay t-id-zwar tawit ar dali. Waxxa, imma tlaytma-s? Ma fad tmciwiran, ruḥ ffeɣ atay. Dadda lḥajj, is d ur ad tgawrt imensi? Uhu, yalla kem-isserbeḥ Rebbi. Mel-iyi, mani ikka umaɣus, ur iyi-ɣid ibayn? Hati luqt-ad ur ta d itterwaḥ a dadda lḥajj. Mazal gan lɛemart n tgemmi? Hati illa ɣin baba. Baba ma yelli yezri tudert-nnes. Ara ma teskarem i tinnu nkunni d imal-nnu nkunni. Ma ra nesker a dadda lḥajj? Ay tahl gma-m. Iskra ma ɣaras ad tahlt ula kemmi tlekmt tigemmi-nnem. Swingem zaɣ Lbacir. Sers aqeddaran. Amẓ ɣika. Awa qqel s iɣil ad drriɣ. Wak, wak, ay amaɣus, ma rad skreɣ d lḥajj iɣ iyi-d-yiwi laxbar. Ma s rad d-isfukku. Baḥ tlaytma-s, baḥ tawuri. Amaɣus, tsalat iwi kra n twuri ussan-a? Yyah a xalti. Awa ad ak-ixelleṣ Rebbi. Maca iwa bedda ur ssiḥilt ixef-nnek. Wah, wan a xalti, hati yan a nga. Ad ur ttawt baba-k ula netta. Hata Ɛica baba, tella dars la ntrit-ns. Asihel i kemm aɣeddar a nsenwal. Ad kent-isṭerna Rebbi a xalti, hati teqqel zi twuri. Waxxa, iwi ɣar zayd. Bismillah. Ya Sidi Rebbi. Astaɣfirullah, astaɣfirullah. Awa sidi, mga-d lxir s tgemmi n Berk ussan-ad. Tufa-as nsura gma lmut-ns s tudert-ns. Iga ɣid ma ɣ-ittɛjab yan. Lliɣ idder igellin n Brik, ur jju din ilkem lḥajj Mbarek. Ɣ lferḥ wala ɣ lqerḥ. Iɣ lkmen lɛwacir, a nn-ittegga igellin n Brik iḍarren s ar dars. Ur ad sis yakk. Hawa ma rad awn iniɣ ay aytma. Amrun a tga ddunit ad. Ḥun-d ɣid ddunit ay aytma. Lliɣ ittegru ɣaylli ittizwurn. Lliɣ idder igellin n Brik, asmeqqal gis iḥenna, ur d lliɣ iggz akal. Lḥnant a Jameɛ, ḥtajjan-tt willi ddrnin, amma willi mmutnin ad ḥtajjan d rrḥemt. Tla aytma-s? Wah, tla aytma-s. بسم الله الرحمن الرحيم. Mani ɣ nna ta teksit ar am aqraɣ ẓẓaẓur n ṣṣbaḥ? Aya ɣadda tlayt tesnegrat-iyi d zzman-inu. Zzman-nk a kemmin sul ixṣṣan. Amẓat amayad, sers-in ɣ unwal. Ahya, a sul tekkat tgemmi-ad ɣar s uɣaras. Ma yeskkat-id gam? Yucka-d darnɣ Lḥajj Mbark, negga mmi ma d aɣ-d-ittawin ɣar irukut n watay. Ikkan ɣid Lḥajj Mbark? Ma isiggil? Asiggil ka kkin ixṣṣan, tẓḍart-i takat. Hanna tumẓin kan d ɣir mnnaw wussan, aylliɣ ftan ad ur tent-tessemɣit. Ma s asent-id-teqqelt, ad tent-yawi dar uzreg nekki. Awa nfulki. Akkan. Tlegmt-d akk agunz n tgemma Lḥajj. Awa yalla. Iɣ nn fell-asent teqqent taggurt, kkint srk azur. Berrek a lalla Faḍma. Mnck ayad am nkka la iḥkem? Kiɣ d aylliɣ ar dar Xedduj-inu. I Ṛebbi mani kan tga tgellint. Inɣa-yi umarg-ns. Iɣ f ay iṭṭɛfu Ṛebbi. Nna-yi ukan sslam-inu iɛezzan yan git isaqsan. Kaygat yan d manik sers tga lweqt a ultma Faḍma. Iska kullu ṣṣber n midden. Inna, aya tftuɣ dar tferxin. Waxxa a yelli, zayd, ffiɣ-am rrḍa. Ann ur tmaṭelt. Waxxa. Tecqa lweqt iɣ iga yan ya ufus. Ad d-isahel Ṛebbi Ɛica ɣ lerzaq-nnes. Imma imẓẓla ad ur ten-isala yan. Awa kemmi lerzaq afus n Ṛebbi aɣ llan. Hanna ultma, iɣ ur tkers turrat tmegrt. Saqsa-yi nekki, smeqqar-d lmeɛruf-nnes ur t-id-ifel. Ar ṭṭar ɣar nekker ɣaylliɣ snikrx tarwa-nu. Ma yetteɛtaqen ur illa. Kuyan d manik sis tga lweqt. Neckeṛ i Ṛebbi nḥemd-as-t. Zɣ ass lliɣ immut igellin lmurḥim, ur jjiɣ ixaṣṣ lxir. Ifla-m-d kra? Ur ay d-ixlaq Ṛebbi afgan, ar d as-idem lerzaq-nnes. Ini-yat ay s-am-d beɛda ifel kra, ma s ad tmaɣed zzman niɣ d uhu, a ur tketzud nekki. Ifel-iyi-d a ultma mad ur ittkemmalen. Amaɣus? Ɛica, mad a ḥenna teskart ɣ berrad? Han-k ṣut xsr midwac. Ṣṣaḥt nit a yemma ɣ ur tekṣuḍt sidi? Ɛica? Waxxa. Riɣ ak saqsaɣ, mec triɣ a yi-tkt aɣaras. Ihi? Maɣ tswurit ussan-a? A bahra ur cnubbuct a Ɛica. Ini ɣar mani sn tcwrt. Skad darnɣ tucka lalla Faḍma. Nṣbḥ f Ṛbbi ma dar ur niskar ɣayan. Tucka-d ahlli gnɣ tsaqsa. Mc ur akk bahra qqnɣ ɣ tjmmaɛt-ns. Ini ɣ tfsu ad tkɣ dar tfrxin. Yuf nit. Awa zayd, zayd, zayd ad am hlluɣ, zayd, ɣar zayd. Iyya ɣikan ad gan laxbar. Ma d ak zagit iḍrn a lḥaj? Is daɣ stahlɣ tasmɣurt niɣ d uhu? Tafunast n mma Faḍma ur as ur tssnga amya. Smit a lḥaj? Ur tkullu tkmmlt tawuri-nm. Iqqan-d ad sul tsust tawlkt n Zayna, ad nssn ma tḥḍa. Ini nit is di tasus. Awa, sfld-iyi ma rad am iniɣ. Lbacir, illa kra umaynu? Ɣaylli illan ɣ ugayyu-nu illa ɣ wink. Mac yat, Faḍma tssgut aḍar ussan-ad dar lḥaj. Ajj akk Faḍma. Lḥaj, ma t-inn iwin ḍiḍ yam s tgemmi-nneɣ. Amaɣuz, yak ur tut is d nekki d-ikka iwzn id gamartu zgagin waḍan. Zeɛma rad ak-t-njmeɣ tad a Lbacir? Awa lliɣ n dark ffuɣ, flɣ-t ɣ tgemmi. Imma Faḍma, ma tcrk nettat d lḥaj? Ahya? Ar ukan tinit kra. Ad tiniɣ kra. Ini awa ma illan tajt n kullu timmuttalan. Awa xta tffrt-li. Tffrt-las. Skar s tgiga lḥaj. Waxxa. Amaɣuz, iziɣ izri ɣ tgemmi n lḥaj, ra k-in-lkm laxbar-ns. Awa tyaqqn, tmlt-iyi ma bu tẓḍart. Imma. Ma fan tmciwr-ann a Lbacir. Ur iyi-thula bla immi tgellint. Ur d nettat s lhemm-ns, ur d nettat s lhemm-inu. Izd ɣar lalla Zayna ssers ur t-ikṣan. Tga tamɣart iḥurran. Tekker z tsrut tagum. Tḍi tawala. Tasi takat-ns. Tbiks tuggas-ns. Tasi ssiɛr n tgemmi-ns. Tawdmt tga bda tawdmt. Ḥraj ussnɣ mnck a nfln ɣ yusi igellin n baba, ad t-irḥem Ṛebbi. Tlla tmɣart tuf mya urgaz. Mac argaz nttan a tt-igan anbdad n tgemmi-ns. Tifrxin! Ur awnt-ɣid ibayn Lbacir? Uhuy, amaɣus ukan ad aɣ-id ibayn. Amaɣus? Zzahra, argaz ur a itgga tafala lli s a ntlwaḥ aɣrum ɣ tfarnut. Ẓriɣ Faḍma ar ka ɣ tffɣ ar tkccm. Ur iyi ukan tɛjib. Ma mu ukan daɣ tnbbarn. Ẓriɣ-kem kemmi tgid zud ukan ayt uḍwar-ad. Ar tsiggit laṭert ɣ uzekkif. Is ka nniɣ middn ar sawaln. Tajmaɛt-a nekk ad am-tt-innan. Iga-t lḥal. Mac afgan ixṣṣa ittuzan i lmurad-ns ar ur iciḍ. Kemm a Keltum, a kem ur tessiḥel talli izrin ɣ lmizan, ula talli igan agudi. Lalla ɛqel a Belɛid, ad ak-yuridin ɣ wasif n 8. Wah la Dda Ɛeddi, iɛṣṣert. Izir kem yad laɛṣer, ḥna nẓul tizwarn. Laɛb, laɛb. Hati-nni d imak. Ma d awa tselmi dama, ikka-tt-in dama lliɣ ad ntlaɛb s lminat. Iɣ-nit ur tgit cdid, ur rad dim tkafra n Sɛid. Cem ddaɣ tagiḍ aḍewwar. Sunfa ukan tmazirt kra n tekka dar illi-s. Anda wa tamɣart ur idrus ma tezri tgellint. Tezɣas lli as immut urgaz ad tella ɣ tmmara, ifla sin tarwa, la ḥnin la rḥim. Tuẓant a Dda Lɛerbi, nekkni tan gis neffal. Amla dis a nteg afus ɣ ufus, nɛawen ingratneɣ. Ur ad akk tili tgellint ɣ tmmara-nni lliɣ tella ɣila. Awa tmmaɣ ukan tgllint s ɣaylli mu tufa. Max ur da tekkis lḥeqq n Ṛebbi? Ata wa dda Ḥdi Faḍma nna drur d Lla Zayna. Awa fell-awen iɛfu Ṛebbi a ljmaɛt. Amin. Tekcam daɣ tiṭ n Iblis. Marra zas a naṭṭal. Yan ddarur ma iskar, iḍfer isekla i iɣurban uḍwar iṣerreḥ. Imma ddunit rad ukan tzri s mkennaka. Manza dda Brik igellin. Ɣas lli ka iṣerref, ikkan yad kuẓ yirn. D tamussa n ajamaɛ. Ay hayyank, ur tumẓ leḥsab mumya. Ya ṭṭalb, kama mu tumẓ leḥsab abla ssluk. Hatin daɣ idim. Iɣ tawḍt nit a Dda Ɛeddi. Walli s ixṣṣa tiḍḍi min gratun iga yawn algamur s tuni srwat. Ssalamu ɛlaykum. Inna ma ɣ ntshit. Waynna? Wallah ur tid fell-a ickcam. Ma f a tsawalt a inna? Ma taɣ wanna ɣ d ma taɣ ttan? Baba-m. A kem ihdu Ṛebbi a inna. Izzun d baba f ra sul tiksuḍt. Anna takada d yat icebḥen imi. Ay lliɣ asent iffeɣ urgaz afus. Ma trit a t-tnnit? Faḍma, ur ssiɣ ma d ukan tnebbar ntta d baba-m. A kem ihdu Ṛebbi a inna. Izd ɣass-ad a izwar neɣ d iggura. Kra yan kad daɣ iran a izzenz ayda-ns. Ayda ur t-ixaṣṣa. Ɣwad ar itnebbar i kra. Illa kra ɣ ugayyu-ns. Ar a gis ili. Abla igran d tgumma. Nekk ra t aɣ inna. Han zud kemmin a iggan ar d fell-as tkecm takna. Waynni wallah a lḥajj Mbark, ar d ḍfreɣ laṭert-nnek, ar as-kref. Lbacir? Tajmaɛt, illa ɣinna umaɣus? Uhu, nekki d baba kan ɣid illan. Kcem, hati ɣ usarag. Waxxa. Amaɣus a yelli. Lbacir aya d baba. Ah, Lbacir aya. Yah a Dda Ɛeddi. Wak, wak, ma rad dik ttini. Lbacir, ad ak d-awiɣ ad tɛemmert atay? Uhuy, uhuy. Uckiɣ ɣar ad sɣ amaɣus, rad ftuɣ. Imma nekki? Awa, a baba, hat. Manik iga lḥajj? Is sul iṭṭaf kra izgaren? Yah a Dda Ɛeddi, beḥra issuru tfunast. Ad ak d-awiɣ lgaṭu, a Lbacir. Ma ɣ tskart a? Hati lḥajj a sakna gabel tur d baba. Hati ɣaynni taf d uckiɣ. Cct, ackid, ackid, ackid. Mani daɣ trit kiyyi? Ur ak sul ṭṭabs tgemmi. Iɣ d ruḥen medden tnigit. Ma illan? Sellaɣ i kra n taqurt ɣ tgemmi n dadda lḥajj. Ur ssneɣ ma yaɣ n Lalla Keltum d Ẓẓehra. Irwa sis ad tẓint. Ini ya wa ma mu tsellat. Sellaɣ i mit akal tigumma, zzman lḥaṣun. Ur frezɣ awal. Mac mliɣ teffeɣ Faḍma dar dadda lḥajj, ad tebda taqurt. Nekki hati lḥajj ad ihunn ur d Keltum. Iɣ tɣar zud ineɣmisen a Dda Lbacir, ad ak d akurt tgana dar ar ɣid. Awa nekki ɣaylli mu sellaɣ, ad t-inniɣ akt. Ur ten-id-tiwit ula tfelt-nni. Ɣer aslik i d-iwin akkirar. Waxxa. Yan ur iṭṭafen leɛdu-ns, ig timi-ns. Izd ur ɣinn kra usdrm yaḍni ma tkkat ad kkusuɣ uggar n taɣamt-inu ɣ tɛṣṣabt-ann is tnnit? Uhu a sidi lḥajj, mayad ur gis isdram. Mayann iga ccṛɛ n Ṛebbi, ur ɣinn ma gis tskart. Waxxa jj akk i ccṛɛ. Imma iɣ riɣ nekk ad awiɣ tigemmi, swalaɣ-tt nttenti i tebḥirt-ann n tama n wasif. Ma s gis tnnit kiyyi? Tnnit nit daɣ a lḥajj ma gis nniɣ nekkin. Nniɣ-ak a lḥajj mayann iga ccṛɛ n Ṛebbi. Mac iɣ tmmrḍam, tmcackint f lxir-ann, qbulnt nttenti, a isxxr Ṛebbi, Allahumma barik. Imma iɣ riɣ nekki, bla qblnt, yak xtad ur gis ikcm ccṛɛ. Ɛad a lḥajj. Wah! Ar ttinin sadatna lɛulama. Ar awa ma ttinit kiyyi lli bdda tkramɣ. Wah, wah. Hati kiyyi ad da jemmɛeɣ ɣila, ur d lɛulama. Is rad ftuɣ nekki dar lɛulama ar sisn tlliɣ, ar tn tseqsaɣ yan s yan? Hati nxiyr-k zeɛma. A k isrbeḥ Ṛebbi, ssneɣ is iyi txiyrt. Dari iyi tkramt. Ad ak ijza Ṛebbi s lxir. Af ak nniɣ nekkin, nnan sadatna lɛulama, ar ittini Ṛebbi tabaraka wa taɛala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. لا تعلمون. Irwas a ṭṭalb is a tsutult ayen sul ur teɛlamt s tiram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم a lḥajj. Ad tinɛel Ṛebbi ixzut, ak ihenna Ṛebbi. Baba, riɣ ukan ad ak-iniɣ kra. Ddunit a yelli ɣikad a tga, tusi tazzla. Wa baba, iqqan-d ay tahlu ma ɣus iyi-s kra ɣer-s ad tahluɣ ula nekki. O ma qa yelli zuɣ sul i zzman. Wayenni iɣ ra yi-testahlem, a ken-isserbeḥ Ṛebbi, kfiɣ-awen rrḍa. Maci kiyyin a s ak-nniɣ a baba, nekki ra itahel Lbacir. Ma yaɣen Lbacir a da? Amaɣus, tmut tidda iwi, fḍra iwi, fḍra. Fat ay ugma ma yelli. Umaɣus, is kiyyin ur teskert zzman-nnek? Mani tesremt ka tjemmaɛt ad at laytma-s? Dadda lḥajj a yi-innan ixṣṣa zwar tahelt kiyyin, fad ad tahleɣ nekki Lbacir. Laytma-s ad ak-nniɣ aman a lḥajj. Wac ad igan Lbacir ar ittini kra. Awa tarwa akk ngi isserbeḥ Ṛebbi, abedda ttiriɣ ad awen-t-iniɣ, mac ḥeccmeɣ. Ad akk ur tḥeccmeḍ ɣar init-nit. Max a tameɛḍurt? Yan mmi yella zud lḥajj x ṭṭerf-ns, ay ttzdaɣen ɣ ixurban-ad? Ixurban-ad lli teẓrit a Faḍma, ntnin ax kullu zriɣ nṣṣ n tudert-inu. Ini-yi ɣar ma t-ixaṣṣan. Nṣṣ n tmazirt iga wins, teg-t lahl n gma-s. Iɣ am akk ifka tigemmi, ur t-ifka i leɛdu. Tigemma ur iyi-xaṣṣant a Faḍma. Nekki zriɣ tudert-inu. Ur iyi-sul ihula bla illa tezrit-ines ɣikelli s titra. Ur ẓḍarɣ ad rẓɣ lewṣit i igellin lmerḥim. Max ma f kemm yad lli yuṣṣa? Ur ad teffuɣ tigemma ar kiɣ gis tezri tameɣra i yelli-s? Awa ɣikann a s-tenna. Aha, tamukrist yaḍnin. Aya iqqan-aɣ-d ad daɣ ntelli Ɛica s urgaz. Ur akk teḥtajjat a lḥajj. Manik zeɛma? Kiɣ aylli nnu nniɣ Ɛica, irwas isluḥ iẓri-ns f kra. Awa iɣ t-tessent, tennit. Ig-it wanna ira ig-t. Ur tga luqt-a bla qqariḍ, ra s-t-ittahel ɣass asul. Ɣwann iceqqan-it ma d-is nskar a lḥajj. Kullu ma illan, illa watig-ns a tanafalt. Ini-k ama iga ɣwann. Amaɣus. Manwa? Amaɣus? Ya. Lḥajj Mbark a Sidi Ḥmad iɛma ṭṭmeɛ allen-ns. Ittu isnga laman ɣ umggerḍ-ns. Ira yawi ntta tigemmi-s wala yaɣ i tebḥirt. Iḥger-aɣ a Sidi Ḥmad lliɣ nga ɣar tiwtmin. Aɛudu billah, aɛudu billah, ad ur ttinit ɣikan. Iɣ knt iḥger Mbark, Ṛebbi ur knt iḥger. Ay iga lḥal d kraygatt-an a uɣwayda lli d-ifl igellin lmurḥim, a gis awin imkkusa taɣamt-nsen. Ɣ iga ɣilli ittbnan, ula ɣilli isswan, ula ɣilli issikin. Niɣ iga imsṭirn, niɣ d lmal, niɣ d kra zund ɣikan. Awa Sidi Ḥmad, iɛezzu Ṛebbi ṭṭelba d lɛulama. Amin ya Ṛebbi. Hati nɣml ad d-izdur d ccreɛ. Rad aɣ-ifk Mbark issukt nekki wala yelli-s ul isqurr idammen. Bacir. Nɛam a dadda lḥajj. Hayin. Nɛam a dadda lḥajj. Gawr. Ɣar ini ma trit a dadda lḥajj. Bla gawr. Nniɣ-ak gawr. Ay g Ṛebbi sslamt, yak a gma ur ifaq uɣwazi ɣaylli illan ngri d umaɣuz. Ḍḍerbat-nm taɣayad a Faḍma. Ẓriɣ tiggir-ad ur tt sul tiwit ɣ twuri-nk. Awa inna-s iyi-t-nit a dadda lḥajj, ar t ukan skarɣ. Ḥtta lalla Keltum. Ajj-n lalla Keltum. Ini-yi ma illan gr-ak d laytma-s. Ssnɣ a Faḍma is d imurt mun sslamt. Icca uɣrda tagcult, icca umucc takurayt. Fk daɣn tshit. Iska a dadda lḥajj. Iska trid a s-tt tahlt. Ur gis a yiwi kra n lɛib. Imma ma ɣus? Hattin gis, tsrst-iyi-d a Faḍma ɣ imi ufarnu. Is iṣḥa, is ira iɛic n xalti-s? Ɣayann ad d-iwin imezgan-inu. Awa, ara d imezgan-nnek sɣi. Ackid. Kemmi ɣikan ad gan laxbar. Ad tt-issefreḥ Ṛebbi ɣikad lli yessefreḥ. Tafruxt tga ɣar tigigilt. Hanna weltma, ibalisn a ur ittajjan tagmat ad teg ɛla xir. Atnin a ḥenna fell-aɣ ibaɛd Ṛebbi. Kemmi jmeɛ-d tafruxt. Ad tili s lɛaqel-ns. Tinit-as ad tesmun aḍar-ns ɣ iswak uḍewwar. Ɛica tṛebbi-t ufus inan. Ur sers ksuḍeɣ. Fkiɣ-as rrḍa. Tlaytmas! Wa tlaytmas! Tlaytmas! Lbacir! Rasulnt ɣ tlaytmas. Ɣilad nit a Lbacir? Uhu, dadda lḥajj inna-yi riɣ iskr tamɣra ɣ man ur yaggugn. Hati inna-yi-d nekkini, mac managu? Iqreb nit, iqreb nit. Aywa kcim, aywa kcim. Amaɣuz, managu ra s-tnaway ixfawn uẓunt kullu middn? Ṣber, lli sul fell-i Ɛica ar smunɣ yan imik. Ur gik tra d-izzi ɣikan. A fell-ak ṣbrɣ ar managu, hati middn ar sidnɣ xsan atay. Hati ɣ tt-tiwit ɣiwenna n medden, ur s ar teskert lemziyt. Nekki beɛda rmiɣ. Ṣṣber iggutn aya. Awa, nniɣ nekki d ugay-inu, azwar bnuɣ tigemmi-nu. Ma ihan ur iga tajemmaɛt ay amaɣuz. Zzman ar d-ittmun d rrezq-ns. Ha, ta, ta, iqerreb nit a isker Rebbi ttawil wafulki. Ṣber lli sul yan imik. Ṭṭalb, ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Yiwi-k-id Rebbi. Is ihenna lḥal a Lbacir? Akk ur iraḥ, anda rit ack s tmeɣra-nu. Mac sgaddan tawada-nk. Wa xyart. Hiya Lbacir ira iskr zzman-ns. Ɛafak, ɣikann a gik tra luqt. Allahumma barik. Awa d ak ur ṭṭlɣ a ṭṭalb, ula ṭṭlt-iyi. Hati dari sul ma ittuskarn. Iyyih, tɣẓant. Iggut ma s rik iqqln. Yan ak innan trxa tmɣra, gma-s da ɣar aman. Imma yan lḥajj, labas dars? Ur iga man tlkmt ussan-ad. Ma t-yaɣn s ihenna lḥal? Ar itḥeyyal i tmɣra-nu. Ih. Allahumma barik. Yak ur d zzhr ar ad ak-ifs littiḥal. Ṭṭalb, a nniɣ qurrin-d wallen-nk. Yak ur d is trid a gis tskrt matna wa tulata wa rubaɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Lbacir, a k-isthenna Ṛebbi. Allahumma barik. Allahumma barik. Hey, Ṭṭalb. Wallah, ar iyi-tssasl tayri lli illan gr Ɛica d umaɣus. Ad asn-ikmml Ṛebbi ma d-rjan. Awa ḥtta iwi s umẓẓuḍ rad asn-iliɣ ig argaz. Waxxa ḥenna, ma nɛib ila. Tifrxin, wa tifrxin. Ma iga ɣanna d laytma-s? Is rad didi tskrmt tiwizi-ns mun ikccuḍn? Max mmu tḥyalt d laytma-s? Ar ntḥyal i tmɣra. Hiya ra itahl umaɣus. Wa mmu tariɣ amaɣus, wa nkkin a iga lḥal. Kmmi nit d laytma-s. Aya ta kmmi, is am iga lɛjb. Awa istma, ar yakka Ṛebbi ibawen ɣar iwar uxsan. Hati Larẓaq ka tga luqt a ijja. Imma ini, ma iga usɛdyan lli kmmin isiggl? Ur ad awnt-iniɣ, is ka tramt ad iyi-takrmt, waynamt-i, is rad iyi-tawsmt, yaɛni ɣ-ddu. Waxxa d laytma-s, ar d as bɛda tgt-as. Ay, tuɣ akk yad lli ur saqsaɣ Lbacir managu. Aya, ẓriɣ-k ɣer tfist. Ma d fell-ak igguran? A weddi s yafaɣ ist kullu fell-aɣ qqent tfelwin. Rẓem-as awa ɣ ufus n Ṛebbi, tasit n lkas n watay. Ar as-jidin dark, ur akk dari lxaṭer-ns. Is dark thenna luqt, ur akk ay mi k-tinit uhu ɣ watay. Awa ma rad ak-iniɣ. Ksuḍeɣ a weddi ad iyi-tfuɣ Ɛica afus. Iɣ tɣar tamukrist-an, akka ur tezziwz, illa ufessay-ns. Jmaɛ dik a Lbacir ad trẓat rri. Nekki ad la inufln id dark yuckan. Gawra wa gawra mani trit. Ad ak-iniɣ afessay n tmukrist-nnek. Hati d iggiw, yallah ar amar ad iyi-tnnit. Slaɣ id dda lḥajj-nna, mas d ass-nna ra tahl Ɛica, tamɣra-ns ad as ur tasi lhemm. Laxbar yaḍnin ad, aywa. Sul a sidi, ra s-tyasi s lmunt, ikfa-s tigemmi ma ɣ ad tezdeɣ, a ur tasi lhemm i ḥetta tɣawsa. Wah, max iza lliɣ iyi-tjjurt-nnit? Is kan nniɣ ar d afeɣ azemz ma ɣ ak-ttiniɣ. Awa, asin lkas n watay. Waxxa lḥajj Mbarek, ra ɣid ntsutul nekki dik i tgejdit unrar, ar gis nskr aggurn. Ixissi ma tent-issififn. Awa tafruxt ur tt-tumi ddunit s lferḥ. Imma Maɣus, ma s ay ttini? Max ma illan dar umẓlud ad sul ittini? Yufa-tt ɣikelli s tira. Waxxa, ha limurat ar tastwant. Laman tura ssuliɣ amayat, ad tili ɣer ifassen-nnek a Mbarek. Faḍma. Nɛam a lḥaj. Ixṣṣa a neg ass i tmeɣra. Sul ɣ man ur yaggugen. Lḥaj! Tufist yad a lḥaj g tasa-s. Nekki ssneɣ is ur tmun sslam tebnin kayad. Melli ɣer ɣi tekka. Keltum, ma kem yaɣen? Iɣ kem id kas ur iɣli wawal, ra kem ad tfeɣ. Yallah, mmi qir d imiyan, ur tagim giɣ afus-inu. Waxxa Keltum. Hayya ra teftu. Aywa lḥaj, Tkkit ar tigira ussan-nnek, trit ad tskrt acmuti. Max, ma lɛib gigi illan lliɣ trit ad flla tckcmt takna? Max a Kltum, lliɣ ur takkat lxaṭr, ar tssnt ma f njmɛa. Lxaṭr mani, ar kiɣ trit flla tckcmt. Inna, baba, ma kkwn yaɣn? Ha ɣayan a bdda ttiniɣ. Baba-m ira ad flla ickcm takna. Baba, ma iga ɣad mu tslaɣ? Izd a illi, yan iran a istahl illi-s n gma-s, gis kra n lɛib? Ha? Izd Ɛica f kullu tssnt k nmẓẓaẓ ayad? Mac ma k za yujjan ad tkmmlt tajmaɛt ula tkmmlt awal. Tẓrit a inna. Hati baba ifulki ka illan ɣ ugayyu-ns. Skrɣ-t da. Lḥaj! Wa lḥaj! Lḥaj! Wah! Baba la istahl Ɛica. Lɛjb aya. Waynni max za lliɣ iyi-tjju ur tnna? Waxxa. Tin ma n-igguran a Ɛica. Awa ay aytma, isahel sul Ṛebbi f umaɣus. Annay wa Mḥend, ddunit ur telli s cctart. Aya tawi, ɣa tumẓm ɣid asklu, ur di tiwim laxbar umya? Ma mu tiwit laxbar ur as ntni d-niwi nkni? Lḥajj Mbark. Rad aɣ daɣ tinit ad itḥyal i tmɣra yelli-s n gma-s. Ad ar ak bdda ttiniɣ kiyyi, ad tekkst rrigḍaḍ. Ad aɣ zawr zzuyst a Mḥend. Sawl a Ḥmad, sawl. Zriɣ a sidi ɣ imi n tgemmi lḥajj, siɣ ibayn yan sin kecmen-d s tgemmi. Ma tgan a Ḥmad? Awa ma tgan ur ssineɣ. Yat ukan. Ibayn gisn is gan medden s tuhemmanin. Imma n timelsit, imma kan twada tbark Llah. Imma nnur lli illan f udmawen-nsen. Ur rad gin bla leɛdul. Nukni d lɛerb anna rad gin gin. Ad ur nṭfar bla nḥuc. Mayan, tawuri-nnex ayga. Yak xtalli zrin, tga ɣikelli gis trit. Mac xtad n ddurad tra nit lyaqin. Acku agens n tgemmi iga lḥal. Tigemmi nkni a lḥajj? Zud ɣikan, mac ar ttinin, gr iɣrman a ɣ ttilin ibnkalen. Iɣ gan ibnkalen, nkni iɛisawiyen. Uy. Ur riɣ ad tskr lḥess ula tskr aggu. Ɣikelli kwn ssneɣ. Lḥajj, ad nḥuddu awal ɣi. Manaw ara ig lḥal? Ar nsru nazneɣ. Tamatart xtalli bedda. Ur akk iyi-tmlam a yelli mani ɣ iyi-tufam tamɣart. Wa d nekk ara itahla baba. Ur d kiyyin. Wak, wak. Awa yelli, ad am-d-isahel Rebbi ɣ lerzaq-nnem ḥetta kemmi. Inna ḥwaj rad t-id-teskrem. Uhuy, inna-yi Lbacir, inna-yas dadda lḥajj, han ur iẓḍar i kra n taqqurt. Ah! Uhuy, a baba, uhuy! Ɣikan nit ay iɛdlen. Nekki nit ur d-ɣliɣ i kra n taqqurt. Waxxa a Keltum. Tlkmt akkuyt ad iyi-tatft. Hati nekk a kem-inn isiggiln i lḥajj ass izwarn. Niɣ tettut ma tgit, d mani d tekkit. Awa iɣ tngim icca wakal, hiya ur sul gix Faḍma Ɛbel. Fniɣ kullu tudert-inu f lḥajj. Ay lliɣ iga sidi-s i yirgazen, tgt ula kemmi lalla-s n temɣarin. Ar iyi-treggemt. Taga tura ad tini a Keltum hati ra n-kecmeɣ. Wala inni kemm a sisi telli. Tɣzi tanu tsusɛut. Mac ra nsul gis ḍḍert. Tsalat ukan yadlli tawuri n tsgnt yif tfasit. Mac nkki, nkkin a igan tanafalt lli s imi ɛmmrn nit. Wallah a ultma n Zzahra fis. Mta kiɣ ultma-m tssnt is lliɣ. Tsalat tɛawdt-iyi kulci mn ɣass lli zwar. Ɣẓan willi nnanin: Yan tbnit, ixlu-k, yan tggwit, iklu-k. Zzahra, nɛl iblis, tissnt ma ttinit. Iblis? Iblis ur as ifl ufgan tawuri. Ur ak nn sul nniɣ ay amaɣus kra mma s a tssadart. Abla tinit a isaɛd Ṛebbi. Sul tawit dik xalti-k. Ma ra mu s tɣint flm waḥdut tgellint? Tigellint? Sul hati llan ɣinnan mnnaw ccuruṭ a lḥajj. Akka wa ihdu Ṛebbi ay amaɣus, ma ra sul tcrrṭt? Id is trit a tsngarat tlaytma-s? Fis a Lbacir. Akyi. Yalla, dar tawuri-nk. Akyi liḥ. Batta kan gan ccruḍ-nn a amaɣus? Walli gisn izwarn a lḥajj, tigmmi ad tili f ism-inu. Ad tt-inn gis. Nekk ad ak-ifan ay amaɣus tagerjumt tffeɣ-ak tuzzalt. Ɣers-iyi s ɣikelli trit. Mac tran sul dark. Aywa. Imma waya ma iga? Ma s a nzray tudert-nneɣ a lḥajj? Trit ay amaɣus a yi-tgt taglilt? Sul tifsust a lḥajj ad ur awɣ. Ass-a ur ittiḥgar yan irgazn ay Waḥasan. Ɣwan ad da Lɛerbi s nit issguz, ar d kullu ittiri ɣar ugayyu-ns. O ma ar dak nniɣ iwi. Akka akk ur issefraḥ bab n lhercan. Ddunit tedda nit. A bahra gis ifulkin d wanna gis iskarn a fulkin d ɛla xir. Ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Mḥend, is dak aɣ-nɣ aman illula? Uhu, dar ljamɛa s gguran s lmeɛruf. Iya ra sul nḥiyl uḥwac. Ckkit sul gis, is ar uḥuc a iga. Matta ad nawi illun ad ganga? Waynni, ur aɣ akk tnnit manaw iga lḥal a Ḥmad. Tadggwat uskka a nmuqqar dar lḥajj Mbark. Matta? Ɛica, tḥiylт-aɣ-d a yelli-k lefṭur? Iyyih a inna, kemmi ka s ayd lli tqlɛt d tkecmt. Awa yelli s ka ftiɣ uggiɣ-nns tfunast. Fkiɣ-as i imi-k ma tcetta. Amma maɣus? Ur ta d iɛaqel. Ur ta, mac tra ad tɛqel ɣila. Hata yelli yan s tqel twuri. Ur inni ttawzeɣ berra ar tuẓga g inwaḍan. Ixaṣṣa-k ma gis tgt lhemm. Ma yanna ibedda ihuln a inna. Iwizad-ns yugi a yili ttmi. Ad tukan saqsa. Ar ittin bahra ur snubbucn. Tifawin wa fulki a xalti. Amaɣus? Mani ɣ ann ukan ttawzt a iwi? Hati ur ak sul tga tizi ɣikelli yadlli. Tra gik luqt hani tbikst tuggas-nk, tawist ɣ zzman-nk. Hat a xalti iwiɣ-tt ukan gis. Is ka sul dari tlla kra n twuri, a stt-kemmlɣ bac a nit ithenna lxaṭr-inu. Lahmum n ddunit a iwi ur llin ttmi. Iɣ ihnna uglif a iẓḍa. D yat tazzwit ur a tskar tammnt. Awa in-as a yemma, imma nekki hann iṣṣrm-iyi. Ay, ra sidi xruwa. Ig Ṛebbi sslamt. Lbacir, izd ar k thnna luqt? Wa, ntan ka sul maṭleɣ s yan imikk ra nsiɣ tkecmt. Ittid, ittid, ittid. Ẓriɣ lḥajj iffeɣ-d ɣ tgemmi-nnes s kra n zzerb ur iyi-iɛjib. Iwa-tt s tgemmi taqdimt n lalla Zayna. Xalti, luḥt fell-am addal-nnem, tḍfert-aɣ. Amaɣus, ma yellan, ma yejran? Kemm a Ɛica, kcem s tgemmi, ar d-urriɣ rad am-alseɣ ma yejran. Yallah, kcem, yallah a Lbacir, yallah. Timitar n lamant ur llant. Maca ḥedd s tigemmi-ya. Ɣaylli igan tamukrist a lḥajj, lliɣ ur tessint mani. Ak ur issiḥ lman, ra kullu nferren tigemmi ar kiɣ ttukan nufa. Awa, ila dura tiɣ tjemmaɛt. Yallah, lhuyat. Lḥajj, ma ɣid tskart? Ma ɣid tskart kiyyi? Ma d ak-innan lliɣ ɣid? Wah, tmunemt akk. Imma kiyyi ma s tuckit, ma ɣid tskart? Yallah, dur tawuri-nk. Lḥajj, ad ur tessentalt tafukt s yawḍaḍ, ini ma sa ɣid tellit. Ur iga ssuq-nk, lmaḥar-inu. Yallah, ffuɣ, ffuɣ ak ur tigriz. Ur igi ɣid wink waḥduk a lḥajj a gis slimurt. Wah! Ula kemm ar tsawalt a Zayna? Max tekkusit ɣid ɣ-nck lli ɣid kkusiɣ nekki? Neɣ d iɣezzifet isem? Waxxa! Imma kiyyi, ma gigi tsiggilt? Yak ffiɣ-ak tigemmi, araɣ-ak tf isem-nk, tahlɣ-ak. Ma d zzabaniyat sul gigi trit, ma d zzabaniyat? Ur illa kra bla kra, a dadda lḥajj. Manik zeɛma? Wa, ɣaylli illan ɣ ugayyu-nk illa ɣ ugayyu-inu. Hati tesfelt kullu i ma tennam kiyyi d dadda Brik ɣass lli ra immet. Is gallu ujjiɣ ṭṭfeɣ laṭert-nk ar d iḍher mani mu thwit. Tigemmi-ad ɣaylli gis illan, iga win xalti d illi-s Ɛica. Ur igi wink. Dadda lḥajj, ad ur teffit tammnt ɣ walim. Waxxa, zik nit sul ɛyiɣ, taɣamt-inu s tink. Ma s tennit? Imma iz xalti d illi-s Ɛica? Ak ur hulent. Is tessent mani ɣ tella lamant, mel-iyi. Nekk ay issnen mani ɣ tella. Wah, ula kemm illan laxbar ɣ ugayyu-nm? Qleb si tiɣit. Bismillah a lḥajj. Gma Mbark, dax ak uṣṣuɣ, kiyyi d Ṛebbi ad dari illan. Illi Ɛica, hatt-inn ɣ ufus n Ṛebbi d wink. Ass ar gis ur tferreḍt. Tga lamant ɣ ufus-nk, ar tlkem tigemmi-ns. Da tissant is as-d-xleq ma s tt-ittɛicn, ak yaɣ teggwiz akal. Ma s tt-ittɛicn ar k-yaɣ teggwiz akal? Yak ur d kra lkenz a iḥḍa ɣwa. Brik! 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 Gma Mbark, ur d flx i illi Ɛica ayd aggutn ula flx-as d lmal. Ur as d flx ulɣ d nqqurt ula imndi ɣ tserfin ula igudar. Mac a gma Ḥenna, flx-as d Ṛebbi d kiyyin. Aytma-s iyyan iɣ tn id ifli warraw-ns, iga lkenz ar ur ittkmmaln. Ziɣ d nekk a igan lkenz lli d ifel gma i tarwa-ns. A k-irḥem Ṛebbi a gma Brik. Max lmut.